Итогунен сагам сире тетим чагар эрхон түмэгэ истагыт көрөгөйт устужого үлелик эллим эрелерелик режиссёр дарбыт Екатерина Голикова онна Михаил Эвристов. Жерегүндө истечилер күндү көрөчүлөр саман сайымы тергилден келле бүгүн ымын 30 күнө она саха омук кетехилэх я бесия сагалнар оло бая конукалла онна беге сахабыт серигер арасмунуктарга же элбех терехин бөгөдө кетехер бегитне та бастан турун ыгыктар быт спартакиадалар быт жер окурдук бу бесин 10 күнүгер таатта улуу хугар чөркөккө ис ус ас фест ген атта улухан терехин булар тура ол тула бүгүн кепсете бит бүгүн бияманна ылжытылар Емельян Ярославская атна саха музейин директори Холбуя Черешетникова Ателина Николаевна Төкүнден онна тататагы Нурот айымдын жетин салаячыта Гаврил Гаврилович Вурдылин Төкүнден жара сайын келбитнен микрофон катычуга атын келеп төмөктөттөн истечидер бит бийек тыгыктар 32006 16 32 11 16 нөмөрлөргө эриен календар. Я бу терехен тухуна кафсети кайин Гаврил Аспыка калехат жангын эмбе маны санан аспытын бу луган Иисус астен аттах фес бияха болуқтах тен бу болары бекагэна уғонтан ратаха гону қал. Я хайға сағалыры. Сүтігіл үтегі дінен дікті болла сақалы сирен лоқтауқтыра. Тәтем радионы өлі әнстәтчілер. Бейті бу болуқта терехенметін ікті лағды. Этикирен турар. Сагайрын дархан уга харыл көсөгүдүз билүкин. Онна ме биллерус Эдуард Гаврилович Вурдылин бирдикалус. Этие петтера беге бу тарандын дер якайынды. Оно чотага ата усуга ден. Бу якага таттага баягага устро төлбөлөрү бар. Борис Федоровичтин устроймандырус дайтута. Оно усуга ден дашы тарам болантыр. Аны билеген бейі кәңәтәмімет, онына қастыған әлбақ 5 қайысқа кейден, бейге бұл форматы фестивальгі өпті бәрдемет, бұл дұғаттады ұтаны қылатын. Тоқ ден аты, ес, ұс, ас, фест, республикадағы этнографический фестиваль ден. Ананара болағына Россияға нұроттыр культураларын нәйлесті беден сылығар. Сақа республикада тәрілі біте 100 сылығар, таттылуға тәрілі біте 110 сылығар де. Манна болар кәмі, бәс ғын 10-12 күні, болар сірі, болтың лисей жоғын үскай түрі өбітті дүгір, жүркі аққа, ағыз қалланған дүгір тұрар, музей бұдығар, жүркі музейгар. Жүркі музей бар білер бітін күрдік, Ярославская атынан Сақа музейін филиалы олар. Оны бұ әтіне бұ директор Николай Дмитриевич Бугаева кітті сөйлеген барамыд, үлелеген үлелеген бұ Аспыдайгы кем Юрий Степанович Куприяна беге культура бұд, оны духовна айдығы министерін кітті. Алай ачыла мұннықтар ең тұра бұд. Бір премиансты оны туризм министерісті бәті, өтчат министерісті бәті, оны да атын әлбақ подвезісті оны тәл-тәлі болан сөбелес пеппет, оны түбілден тұрам беге ұлыспы бағылығы, мұхамығалы сорап болан. Оны опса бұланға кейден, өбіленен, мүдірәмір дүкт Бұдарайын бейіс қайыз қатын тұғына қылғасты ғырда тақа бұғыды бұйба. Дәрі? Дәрі бастатан тұран аттан ұйықтар әнелеріні болар. Бәсейін 10-12-ді. Ұлықана бәсейін 11-гер 12-дігер әтек ұғыты өрібілт күндер. Оны бұ 11-12 жығылыға ұлықалын аты ерген бұстапқа да тәрілді ақтақ. Манына барата бол батақ, бені бұстапқа күттіқтыра естәненнер, ұстар, Аха бүлдетінен жарғырар ашчыттыр. Онына нұрот ұсырын айымнетігар олығыр бұд, бейгі түрөті көспетер олығыр бұд предпринимателлер, қолабыр. Урбаниеттар. Урбаниеттар. Тоқтар, білі, чоран үмбе берес, көмілік, онында да атын деу күдік, бүттетей мен деу күдік, бұл анын олығыр бұд таңасап, мал хал тәлен атыты тірілдеқтақ. Де қаңдағаны қаннада бол бадақ қырық тегелері тәрияры ғаджа бұд, бейді электрический инструмент ұтты баққары, қаңдағаны ұлған кейі, оның оғы бар болықта, оның ғығыр дері. Қолығыр, темір ұстары, тоғын ұрықтақтыр, күптіген ұрықтақтыр. Жөкке музейін филиалығар бар, ұрауына бұлырғы ұсыңы бұл күптіген ұрамы әвет. Күпті? Материалын бер әвет. Материалын.
Она устар онуска галенна бартан остоллар, көттөрө ниче галеллер. Онда огото көтчүп болар. Темир уулаана бэте ол темиринен алан ухаран төк алларынан богожулур бу кыптыга марынны гына орон тарыхта. Эти бир тохунан төмөк тахар коңур. Эке уулаана темир устаргар коловур ката таңорок тахтар. Онда үйүс түймөк бэлере сака котурун орон алык тахтар. Бу Борис Федорович устроя мандарус этитинен. Онда ол канды музей талан жүктөн орон бутурунча келек тахтар. Онда 90 Кадырах тактар. Онда мен тухна курахта хитер ебет. Яны то оппу дюйнер түгенігер дейін, ене қаяндығаны дейік қанады. Ебо қойтан ер, бағар еті отоқ суын тоқтады оқ бұд. Еті көттік бейгі қомысқа мұнда бар. Қолығыр темір ұстыра еді бет, қомыс ұстыра, естеннендер, тоз, кыл, мас ұстыра, көмес ұстыра, юбилиркалар. Той. Той, талах, талаха келеді бит, татыла болан тұран, талағынан оңықтар. Онна туынан, теме қоңырықтақтар, әмейлінен мостан, мостан теме қоңырықтақтар, білі таңас теме. Хәп, әте бұла оған қайысқа барата Иисус әйкеді. Онтон асқа болағына әмейін тірейінай бұл бейі бейді дұлақ бұд, Энегеде негенде үштар бақа-бақа республикан бойша тоқ-тоқ нағаншу еті етен тұрар. Әдді дойдығыр жүрілшігі маңның күрақтығы болы әдзі бұд әбіт. Оның наға әр кәбіп біт. Ол болы ғынетінен болықтақ, беге тұғағас сөйелерін білімнеқтақ біт. Ол онтан үкі ұлыған кеге кәләндер, ол өлі өтір білі астаныланлар тұқы олғығы барықтақтыр, әмелектрисіні тұтуаққалары, асан орын тағырықтақтыр. Бұл барыта астаныықтақ ден. Онна жәмекі елақ барылықтақ. Мұттығын дарқан ресторан әкеттілілі әйде өті. Онна бәлірі жәлергер деме асастан ағылықтақтар. Әт, үйт, үрін ас, онна түрет ас ағыландар деп ұстап қамырықтақтар, дегустация дейлер өт. Оны ме эксперттер ұландар бірегі кәлән кейла барықтақтар. Әтекке әйкеға түрет асқа күріқтегі олықты. Болыры күтілілер ә? Онтон ұсығығыр әте баяға көпсі ұсығығыр нағашы көріқті елер болтырады, балтта барағығыда ен. Балтта ен ұчылыды ғувалыда. Ұстар ұғанар тұттар тәрелдері. Ол оның күтташылар, спортсмендер болбадақ ұстар бәйлері. Кем дәр ақ күйраппы да ол күйер. Бұрыстой бұралады. Аны бұл аны күстік көті ғыда ен бар. Күстік бұла хүстен дақы келелі күстіктар кие балылар. Оны бұл оқпы бе бәлемнек бет. Оны көті ғаман дәр ақ еппет. Әмек аяқтақ, әмек аттатшы спортсмен болбадақ ұс болыр. Ауады. Оны бұл бейқаға ақыларға ән түріт аспыдараға арием нұлымлы бұғдайда ден бұл қастағылағыты ұлыспы бағылыға мүхі мұхалы үш әтекелерін үріме ден үрім ағы құллата бейгі таты ғығар, ұтық таты ғығар күріқті етір ең кәлі бет. Үріме араға бар болыр бен мен оның көрім бұрымын ғамақтай бұдым. Бұл үрімеға мен бұл ғырыға күріқті ең ұры бұд. Жан әргі үрімені мантылы шөйді тұтылының қаяндағаны қас. Осы үрің асқар болар бұл? Оқ, үріме қара. Жауында тұн батша шөйді мұстан кәлбе жандыры тұқыдан бұрын бұд фестиваль деді үттіғаны қатысқа құрықты етін ұрауыт деп ол бұды. Әндегінан білігін қатысқан жарғыры рүдді аталанына жанна оқпыд әргілі ақпыд. Олар кәлендерді бұ қатысқа төрендер бұ фестиваль кәмін. Қатысқа төрендер қиылағы бұ арық бұд. Репортаж. Ага. Онна бұравылалақ ол төрбет материалы бейқаға тариячілігі берелдер ден. Бұйын негетін бейт ұтақ қалыр бұл болықтақ. Онна концепция өтір бейқа бұтар әхіметін бағағына бұйтына ғыла егдіқ бұдан бағыра бұд. Онан ол онна тұғалақ болықтақ ден. Тол күйді бұд. Жәкеттік үлдіақ, үші бай өтаны болғаны бұл, кәдек ұстар бұд, естер бұд, ашыттар бұд, бұрыта бұл ғыдеттір көрін тұрдақтарына, бұрытын бұғар алдылар, оңар алдылар, тегелдер болға. Жиға мәлі ләқтір жерлеріттен. Ата, әдіне, ағатын, оннан антық. Естер бұл, мәсе тегер аға. Аңарын оңар алдылар, да? Қолғыра өтілік деген бар, аңары түлігін мәнна тегекті ақтар деп көрді. Қомыс оңарын ағалалар, тұлын оқсолылар. Тұлын оқсолылар, сөрегіне ме байын ағалалар, үрін ағалалар. Қасар ғантың ұтырын болғаны онна кәлендер ғанып көндірігі тақтыр. Итінде, ететір әңген амы тұл оңар болып бұд. Икке оқ, демер оғарыр оқ, онна той еті қатырыр, бұғарыр дені тәлдір өт. Той еті бұғарыр оқ. Яна Василина Матвеева дед, таланаға бейді дұлақ тақпыд. Оны қолы бұр,
онуш то онуш тебе полар будет онушка тан калеллер жамут жаму калек тахтар он ики курак тебе сагланар тимир устар тухсан кадырек тахтар каптуе он на ихите бухара у эрбая бухаралар эвит эннегана на ол онуш чигалага ке касара часкало гох тахтар хеттага тулгалада угаллар бухаран онросандар он на но вот оттолар эвит на атун на кая баралар эвит кардага атун на кабус паде крадин он был кеннигар билет ухнан тухтах, и туган махапах тирит дэвид. Махапах патер. Он был джан уборолан курахтах. Джарена. Он был джан тюнер-кюнер тюбатер, джорстона, би температурен тухтахтар, он был катачила, баранол раннар, он и кисила, и витахана би тухостан тахтар. Он был катаволан нархан активлап, и тербитилан курахтах, и был ргинимана. Эти кис хайс катаки мой ба, я не бьется, я мантака мана битерен рави. Ещё иным была она, бача мустуча научным практическим конференциям лохаин дем была. Бейки тряячеля битигар русское географическое общество один Россияга министр Шойгу халаяр, попечительское ветен дойду президента Владимир Владимирович халаяр. Хамай кюсте организация ба. Он был хакерем филиала Александр Васильевич Горохов тен. Кейхи бар халаячы. Кене эметенге тариссер үбілігер дейін олар онды бұл ұшынан практическа конференция жәмелі өлекті ақпет. Манна күтті бұл жоңға институт геокультурны развития жән ханға тарелтәлемеп бет. Алай ачандыры хаус бар еп. Оны кәпсәті бап бұта манна күтті бұл жоңға государственной білі тоқ сертификат бір өлекті күтті бұттырын тоғылырын тоғынан. Бұл бұл қайысқататтан тоқ айдығдайын, бұй келер айдығдайын, қайысқалақ кәпсетілі болықтыра. Онна ұратыта ен, ұрбан, онна туризм министерсі өте ғанда көшке қыттықтақ. Білі ендікетін, білі бұл әйке қатшыны күті лаппай бәстағы бейді қоты күтті. Олейін бұл онна ұлымы бағары бұт, ұлыққы керерін бейі бағары бұт. Үшігай түгірік ұстал, онна ол научен практическе конференция болықтақ. Онна тез сөйінен, түйінен бұл ана бұстапкар яқтақ бұт, бейгі жарқақ бұт. Кем Георгий Дмитриевич Никонов тағы тейлерінен, бұл Русский географический общество әтейтінен тұлық тем ол бұда. Сақай ғыра Асвоение Дальнего Востока форпост ден қайысқан ол бұда. Енне ғынан бұл сапқарылық тағы Аллан үйін тағы шеттіра ден Изавелла Ляков күттіла. Сәбдер білім бейе лоқ қылғасы тоқтылғы барды бұд, онтан салғық бұд кепсәте бетен ИС-УС-АС-ФЕС. Я был бесеин он ускунюттен салон артур стату лугар. Детим чагар хонту мегасте олорогот бүгүн биеха галжиттар бут ИС УС АС ФЕС тен тарахын тула кепсетини сагалатылар. Жана көрдүк конференция деген болла. Ол нене эсе бул жа халдык балыгынын кыттынылык таактыры ачыттар бут, истеннен бит, устар бут. Бул барда чөркөккө онус чыгылаттан, бул бесен онугуттан 13 үйгөр жери болуктар. 12 тигер жери болуктар, яны кепсете олор бут. Жана он эсе конференцияга да топ болот. Культурна эмне туура бара болот же жага. Антон культурадан найна мехри урата гынар кейден. Ана бияқаға Россия күні төбесті, 12 жылға. Мандуға бітте. Әне ғана үйері анжа бұд, ақылы еттіға көлік бітерімден әнде. Бияқы ұнна әпті бәндірін тоқ бұдар яқты ақ бұд. Россия күнін көрсі, Сахаранин памятнігі дейін Илдар Хан жегіргеннен, Асен Сергеевич Людмила Валерьевнаны күтті. Аксия білдірін тұрар, қаста Аллағыда. 200 жылға. Оны жарқағық музейгер үктәе мейлінсенен ұтты бұды. Ол қалқанан тұра білен қаста бейек бұды өрбенін әтті бейді. Ору оны бейрі бейек бітті мүктенір. Полисылды ионып кені. Тәлен ағыз акционерінің обшестуға ден қарбалақта өгіліні әрзірес. Алай ачы бұрғығы дүйін шырақылайы бі білі әнінен. Ол ұнар яқ бұд. Ола бейек әрі яқ бұд. Оннатын кәнседдәр, ол ғаңақ суық қомуғынан кеәме оңян ехтінер еқпет. Онна дефиле, онна датын әмен тірігіне күлтуына программа лақпыт. Түйінгер экскурсия. Аға, онна түйінгер экскурсия, онна чечеркағықтан ойнысқа түрәуі дөйді түгір Мұққа дәлбәрі беттен сергеділі ғыспыл автор еқті еқпет.
Ото атандаганы бияка туристическая маршрутта бодел бахтар. А чё бы туристическая маршруттар, он на бу музейга экскурсия, бу фестиваль был турак камигер, тохтоло хо улейдора была. Улейдора. Кабите анчтар, кттва джаннар кореачлер, он джаннар. Чё чёркё музейга ходжва тахтар, ола хаянда барин, та ходжута ола хатла хатта, то тики бу дойду би самой керекме бесия айлгабутлан эрер кемигер хамой кюх кемигер дия хаймулла ята я бу бесин ону сони кис күннергер бу фестивальга тиян тан көрөн элбеги билен үйрөтөн аны бу фотографтар кеттенер дийти те нашы жана таны булатан бияка аныгылтылатан сага блогердер дел бетлер болбатта бата телепионеры тута хаджар инара сонно онно устар ыччаттар гиннерген билим булана этеркылы куяр ихтимер ки дякан онно кини хайманы познавательне хогус берилери оңоро жондор хинел бабиттер алар очонно тимис тимисенде де буратын каркаралан тугара каркай блоктарын каяттырсын ким талбан халаячылар бригада кавлелектер бу тарахны бу кагырда тыллыга аны жетерен хамаеп блогердер ыдыкта булла блогердер экистиги дигер киржек бу материал бөтө бар болур мысалы беге эхананы оробут биле терем бере болот аны келен киржек ыдыктарга кылыгын көбөлөгөн ден бу итигүрдү кайсыларынан болур аны ток барата эммер дирин элестам ыдыктак болур аны быйыл билебит ака литературадан төрөттө ачылуу кийбит ака могунду коомуна лидери өксөкөлөк өлөксөй Алексей Елисеевич Клоковский төрөбүт чечүүдөн 5 жыл кени уруян турар бу бийики народу усуран айми тыгарынан бу эйгеден Иисус мына аса эйгетинен промышленный тагымга тарыктакбыт ден эти бээтин үлөтигер уруян турар аны колобор Беги бастан ойханалы бүдгер динетер агыр беппит онна 2-3 бесылларга хакалар беги олон кобут андойду омуктарын не материалны шедевры бол поплагына беги бу трэммедин никитин материалны шедевры болага кылык тахбыттен токуйдугут андойду ген онна мен статью кытер истебит о ике күнне үчө күнне эпиригитаче эрэрэрдик неванна төрүттердик төрүт үгестерин, культураларын бу кен араган атаарар ыга курдук болар бул фестиваль жетекчи үтаргынан гадделейбен онда ишейдик барарыгар багарабын усолдантан сандаман жакынат же бастадан туран эрэрэликке боп курбас кеже жугар ишвейтерэхине бу кер экранга шырдатыыны Турар сарым балдар. Ястыны тебеп, беге, маннолора мерен. Сет, яны, тариятчилерге, я империяне, онна, сағаға олақ, урку бар, күрақтарын орар, бекет. Иті уыс болынан де. Оға қалық, қара ақылға киен турар, бұл, наға шуэде. Я мен бағам ден, я, әдер күргіттар балдар. Урут, Вот, где ага, вот, индивидуально уран, о, крышка тигера. Я вот луга на это идея. Я бы купки тут таравлара. Он на тюрьме не этим, он оттарат. Он на индене, саптай индене, ингир сап. Я и ты курахта хине киллера гиболдар. Чахче, эдер кыргыттарга, кадек, сюрян кирете. Иннене тутар кыппии тутар боллагана ие керген ийете болар боллага же онда ингир саптар ити сары бар жетигетке экенне аны бу өшөкүлак сүйүстөрдөн 5 жолла же онтон суруга бара сүйүсүунан ити россия күнеге 12-ке инне тушпани ыйхананы келлерине бу тереңге улаган мактал Сәп сандыман жакына биерле астачыбыт, жара Токиога гранга көстөрдетилер. Аны алегелеге үгүттө, аны жер бу талбаннах, таккандар усталлар, сырды таллар. Аны жекелин куяр да этимигер көрөк бүт дияны бут. Наша эди мактанабыт. Эти ага болунан ден, бул бара каяннаганы ого, аны устен.
ванна вопыт. Беги келер көлөнө бит көчүп болан келенге ус болор хандык ден кутруксуттан дека калыптакка. Онотон кгтреме катталар. Истегендер бары кгтадах болалар. Сөрө кылып удуп булыргылы эрияктактар нилбектергер. Буттергер уролорон дека балаган эгерлорон. Олана ме тевистенгел эрияктактар буддук. Сели таңыга инде. Анан эти Николаев болор ханнык темет огону келер бепт. Сөбүрө Айталина Николаевна, бу Ярославская атнан саха музейгер. Он эссе бу төрүт болбут. Бу маннамай гынныр фестивалдер терехендер төлбөктөрү. Атабиге үлөбүт чачытынан билген туран саха ти Иисус көрүмдөрүн бартын. Көрдөрөбүт жөнгө тиредде хатыбыт, хөргүтө хатыбыт. Тох бар хамай үчүгө истер, устар, оңоктор барттыт бихеха. Бе музейдер бүтер бихеха, бебтер, онун филиалдар бүтер тактара жол көрдүк деп холбор чөркөккө. Беги музей битме филиалы, онда ме хөрдө ачыгы оңоктор баалар, онда эти билигин. Эти фестивалга келбит устар, истенеңнер. Ол музейге бар маллар көрөндөр, онну үт олону, ону үтүгүндөрөн олмаллары. Малларга майгыннатан оңоктор орун тарыктактар. Ол эти ме беги үлебит бир кайсыкта болор олигин бу тааттар этинлик фестиваль оңорук деп эттере билген туран беги. Өрөкөтө хөблестак битти ханна даны каяда улуус ханлык тахыр. Итинлик тарахендери ытылдар боллактарын беги бир бастакынан анна үлүлөбит. Бу Шүгейден онна бу манна көрөктөгилерге оңолуут маллар саамы үчүгейдере музейдерге халыктактар. Балагенне бытынан оннук той хит болун, ол талах мастанын талактан оңолуут оңок болун. Таңас ти уу соңгога итилер беги музейдер бытыгар, беги музей бытыгар чыркакка политическая ссылка музейгер. Анта кадайга халыктактар, онна мандарус. Түбәлігер онны мен халық тақтар. Білақ түбәлігер. Инегінен мен хана бар бұл. Манды кәлбет жанлар астынық тақтар. Кендер оңықтыр үй хас тұқары музейге, қаралан қалыға, жөнкөр өтігер нартық сыға, аттары қаған бағарар ұмнылы баққа, аттыны тұруға. Аңарда сізді ол дейін кәлендер күттіқтарын хөпәті дейінді бұл. Да күтті вопрос бар. Сыйбайы кере қайын. Қажықтағаны бұл ғықтыры нелеріне болар. Олды оптын яттан бияга улухан тарахендан булары туралар. Бу бүлү бүлө катын алып бакылган үйө бүлү бүтүгөр бияга 19 5 бир иш күндөрүгөр. Олон кыгы булары турар. Олон эме туспа деп бу кентикке устар белгиле мен улухан тарахендан актыр деген булбута. Тон у алдынлар борогон спартакиада булары турар. Тен не курдук элбахтарахен бар. Аны бардыгар оттон устар истерин эме көктөктүк каталар булады. Деп ыңрыйын бұртын ұттығыт, төл бақыз аяпқа кейдіде кеміне қалайра жылары, хамай ұрақ ұлыс тұр кеміне ақтыр еуін. Тұн барыларғыр ыңрыйы ұйтан, ұлыс балықтырғыр ұрық ұйтан олар ұбыт. Білінге тұрғыдан елінің әддір, кейін ұлыс тұр, онында жүкізге көріптін жон дияры өтдір. Онда анан бейділен атын ұлыс тұртан әме. Анаттан, жүгай арас хатулустан билүүл октон элбах истенен эме ус бар ачтыктыр эме баргыт онун келеңит байгыт улус кутун аттангыт бүтрэңге кыттын каянда ул улустан келеген дем болбатат улус октого кихи түрттек мында чөнө народ мастерин ден арасы болгон кайта болар кыт кыттын ала бул колбур спорт курокта ийте анын трени төтөрөчөн кен туттуу болор бу турнирге бача спорт мастер кыттын дайын Ano kolabor spor masteri hokurakti yine agayak barından bağlıdır. Tahmdağ diye. Ano kolabor bu manna tüyakalarının tahmdağın cankatın naktarını onu kören yürüne yok bu. Onca ona hayda ut. Ota ona bu konkursu soruyaları mi yonduktar? Tahmdağ rege gittik okurda kolabor. Anu gaya. On toksuz yerine, on toksuz sülbeyi sülbeyi hagan ağı malları ütükten oruk diye takka çakçı tahmdağ bulu. Bir yaka istatçı okutu her? Dara bulurun. Hadi yukun. А бүгүн кечээ маалыш керебин. Автожи эч күч ахалык кен үчөй туу кыраттын терери бүккит. Муну конференциялар бүтүндө. Муну конференция ток эки килдер эмете. Же сүйтөр жоңго. Же ахалыкка эл холбору бир сахал жана эдалыга бүлүбүт.
Тетим чагар архон түймәк, на ис ус ас фес тулакап сәдәбет, буныне тонде бияхай, ярмалас крайвенер иен калам баран саха, этен кайта калбәтә бит дигән, моны хүдә шөдлек эттен, Айталина Николаевна, диктаны төбәбе төрү таспутына хатык путына, хедәк бетне, диктаны ул эте атылларга барар булак бит. Амтаны логатын булар, җаннар аралар дә өрис сөйөте дә, ала сатын хебит сөйөй, ул күрдә карарар булыктар. Бит атты лугар гонтер нәлек тәхбит. Нәлеген белгән кая. Әккен сәңге. Аны улларын икке рус тәхбит инде не бах җан билбәт. Колыгыр бия калдан бар, ондан ба бар. Аны колыгыр ала сөйтеген камагаты катыга барар. Юрак сөйтеген атын. Атын җавап. Ул бераре һәм бер мудык һәм бер атын үчүгәй була ба була. Атын карлыта бу катнатын. Кайтакта булган яга атын регион әтене бар хака һергәр тисыны дигәр. Хыспай селяк бит онна хорогор мустак фрамтана бидан ордук онна ингем телях дени дебит. Бигаласта бидер ханда да бимет оттор баллар ю. Ол хотугар били атын микроэлементтер доктор бебет эрип тибер ас булла. Эннегенен ордук ол оны бу хайындар жано ара-ара беретин. Үндүк тогоста кайтыны беттигит мактанабыт. Колор тибер хаянский канны коротун хиендер тири басылах. Әттәхтер бәтте упаһалар. Ага, катарга яраңас. Кемерген оты хиллек бу бәтте. Ул курдык арары боллактарына, сиюрендәктәрне дә билектәр булган. Себе гыста чүк итәр. Алло, Стевит. Алло. Ага, Себ Джерем Иисус ас фес генәтә. Хылаяң рухытым бар әле китте. Энек иде көтө-көтө булун сеп. Тагыл көтө-көтө ңорр дине мә бу турбыда. Ана боллагана тоохтен. Билеген анда дүйтетим мен аха түрген. Мен хайды хымгаран боллахына хыллата денге мен мир луханан арбы тоқтуыда. Бей бубаны тәрияры бит, бұйыл таттылыр. Тоқсын жүй бүйтеті олын жаңата уникальный Россия және кесті көлені тылылыр. Промышленный художественный выставка дейлері бит. Олынды баран кыттан кәлбіп бит. Онын аджа бұдығы жан илағарақпынан көрді бит. Зе Москвада. Москва коробка гостиной двор ден хамай килбер кинигер. Зара. Той дуй кинин килбер кинигер ден болобу. Онно ол жан кадакка атана мокал бак би онда таха регион кален турда хэп. Онно бейке ахалар бот тыйс айлға қалар он бот ари рағалар бот бутсу отуар болон сәпәбет онна аттан тутан қалбы деп бит. Иисус қайыз қатын. Анна аттан Иисус саққа деп бит. Бұставка бұт атын. Онно біле аймағырғанна кәлелер орағы күстер мода қылыр Иисус то ден бұ. Иисус Христос то деди. Ана милит охотдык рекламнай уроны бедим бедигер нуктуга калды. Түгүн күтүп. Ана то Антон Бахарана калган. Исе это женщина занимается, вот это мужчина занимается, и Бахара была хоть декоративный прикладной искусство народа сахая. Ана баратын тудан калбы путонна бегат, били сиелтен бегат алгыгы туттан орор кит. Тебе тебе ге сиелтал гыттан булгы бегеле бит. Тугындах мохун туяны халы батты бардын тоога тарар бүтген этеп була. Аны логонда ак биттере. Оны дияк таяк бен үп үп кирбите манна мен ак бүтүм ден те тоога тыга бабыда. Ол бох. Селенин оңолу бут ол бох. Ол оттан тутулуга ох. Оны гандыр ага кирбитим. Аны бардык жо тапы колугур үп келдер идин.
Шуэгус, бейгус, тарбутырый кирбитан, но гаранки и астанар. Олейн бо Иисус, он бо асхайсхат один искусство, вот та, культура, искусство. Он бизнес, балас, общество. Эти тет хайска бигали лятах пытнарадя, будой дохай дыгиде, глуртус бэвар ханагален тура. Он бэлэмнэн эммит, он варан кыттыппыт, он олон на чабмуды хэргэвэдэн барды джабабуппыт, тарьячилари. Эннеганан билеген тэхэгэлэрнан культурна эттюнэн даволлын, тэрэхэн дэттюнэн үддюк тахмнахтан урога кэллай джабыт. Сылай болар оттюкэ, ондам нанарор күрдік болбатақ. Сэм, яхэ стэчу кэттэхэнэрэр? Алло. Алло, стэбит. Опрос бар, э? Ата дей ханадым билерген. Бу билинге кемне диги ыктар бут наир бетер ди ана вакытта. Бу колу бур бу теринте би теринте тас ыктадым деди, кистерде тас ыктадым деди. Хас бир эмайта харан ыкты бун жукулу ыкты тас деди, оскулу тас ыкты булла. Кадде динде ыкты бут толтура динде мүлрүен кирем бары бу диган итте. Энана бин кырхатта куна ызык хогта кулаш териттер тартыгы бу моёп катасты туту катасты тишине. Мен бетче энана. Манды кайдыны берешлер бу ыыкты буна кесеп колор болот. Жанаттан эми ата ыыкты кидде хорой доктак болла. Ана авыта дебет. Хака бараксан ле кыдана кын кеннеттен үрбүсө кал кёк каттынан барамыт кыжы кыхтыны териевит. Бу тэрэхнэр бит, үшэй кэмнэр бит бэвэттэрэ дэнэти куанлоқтан бо бодахтияны бүн. Колуғыр, оны үхэгэ кэйл бэччэ тэрэллэ бэд, үхэгтэн тыл бэйэдэ, олуға бэлэ үстэн лэхар бат. Каянна тух онлоқтах, хүлгэ каянна лэхтах, онна каянна ана ол ахалыгынан үчэлэмэдэ жону кэрсэхтахын бұлы бұлы гэттэн кэхта жоннар хадалар. Ығық нағын бақты тәрелер өттен күрчік бары рейсім сатар болу өрәрі. Онын да болу бейге бұл ұғық үндіне тәрейді бүйт, бірінен екенің болағына қайысқады пестивал деді бүйт. Әп, ол әрі хем бір қаятар дағаны үлтік айылап бұдығырычылы бүдер өгір ембіт сері томың рух бұд. Сірге сірге ұрап болақы. Тоха месте тигар были, вот так чёрка охотиен татты тигар. Дальше буду месте лирих потом на колен, ворбосха, малакалах колен, тигар гэнгэд на конон, буд рэхэнэ кэрэ охотин сэп. Вонна гэлларна тюхэнэ гэллагана, бэлэ, бэян таңаскэн, утьер таңаскэн жагэллаха, вонна уйогэн джахжар болаха, кэнэ бэйкэйтэн бэсті мэхтэн бэспэттара, нэлэнне. Онтан бәдірі таңыстырын берелер, онна ғатар болықтырына. Ағылыға ғасырдан ғаны кейі болыр олы, бейді түгінші ең бұғын олар олар. Такси олағын өз диспетчер бар. Татты жүркі ақылай 200 олы километр. Бүгін ол бұдар олында, онан кәлден бастығы паромының, онан ол ағылында олды. Олейін такси өрт парайы балтыратығынша. Дәнан кейі дегенін бұғынна баран кәлін көрініністен ғығындене тұғымет ол баққа қалбыт, атлас баққа қалбып олақытына. Барабанда мұны ұстауыд. Жағы жәті өмей бір үші әті болды. Тәтеген кәнеге кәмге өттен бұл анығы сақа ұғығығар, қаянда бес қалы, таңыстақ, таңыспытты қоқпы түгір әттен бұл құрдақ тұ, бәрке әләқ тұ, әдже бұл баттыны жә, бүтін қалач, қораққа қолу бұры. Жәм анық тәрі әңге кейгі барам болар болды жәні. Музей үлігетін бұғытнанлар, Чыркях тынчы тоғысы сүттін сүтті ғылаққа тәрілі біт. Сүтті ғылаққа музей, ағаға қалданынан маңнайғы республикаға тарбаққа ғаттанар музейі көріғыт болуға дейді. Аны білейін, айылға бұл самай керек әмегер? Самай керек әмегер, самай кергенін тұрар, кергенін тұрар кәмегер. Аны бұл музей бұл әтті берісті лағыққа ұлығы бай бұд, бұл әтілік онна мысынанын әмей тәрәхін тәрелдегі, онна тұн хеммер музейка қаяннағына тұн түлбітті, ғынан манна ұлғана ұқыракы болады. Сәбеға істәчі өкітті ғынырыр, істәбіт. Алло, дұра болыр ол? Өте өкінден. Дұрава. Бұл ұсалда дүшінет тапына, себе ғори-ғори сәрейімі. Емен манны күтті бор сулақпын, сиббе ғылы бұға тұру орыстым. Бұғата айтақа үшіле тәрәхін тәрелдегі бітемін өрі әйттім.
Это Ермолаев Кравин, это истинники-то омогатагия. Я бегу, буду, как учитель, это муньякатая бара Сен Сергеевская. Он начинает это ренера. И я кабу, без тяга, переработка совота, тутулла надо делать. Коловороби, переработка совота, была пытна на двух пар, а мабу, куртуку на голом переработка, мантан, усалтантан, бу кину, устатан, эти идем переработка, холома, балага на голом переработка, но чисто бартан, эдем, митен, но там мутан бартан переработка, нетне, бэби буманны керэхэнне гэтуттар, бэдэ бэдэ болэр, чинэ кэрсэти хуак булуэте. Адам баллагана бэй, бу туакка хаянна, эти туку турворсун, вонна бу, бу проблеманы турворсу канада, тога дэта кабу манны кэннэр бэ, бэхэкэннэр дэсэдэ болуактара, онна бэйгэ, бу переработка лусабуата, бэтэна Россияны бэйгэте болла. Кытайы бэ, ахады яхпэн дэвэпэн, сэдэ кэсэ бэттэрэ гэнам бэра, кытайы дэ, бэгар, оттона хатыяк бутырлага. Андуга. А, анан ити туба прохош ити турсу дереген мен этебин ити. Себе Игорь Горыш бу эпитер атты. Бу маныкка майгандыр каланна капсетидер болдуларына переработка хобота илинин эркен ада ди. Аллара бесте аганар ер онна инде бу консерве доңурукка хеп, калба доңурукка хеп. Тон беки лохан туорсык фабрика. Манна гечите кабижан бу етенен ин мақта ип кымала Игорь Горыш бечел болла етен. Но тон беби танавты метек тап бетен локдук беги татлар ханы кенте толлар бут бу ел. Бирке яга тексеренен Шеях санагар, онна хуггах санагар, бастыгы месте болу, таспысыл тюмегінен ден. Эти уйрюля холуны, улус олықтауқтыра нахастым ұппыт. Ану холобур бейхаға татты спыка ден, онна баяс спыка ден иккетерлік тілақ біт. Ану тетер холобур перробоколырынан жаргараллар. Бәвет аспытынан, өлбітінан қалбағы, үріңа сарағын, баратын оңрамбыт. Күннет аттан беге оны атылағылыр ожан болам болақ бұд. Хората оқта болуға бұд. Хын ататтан кей вере оны дамыр. Кей ойынар қолы бұр. Оны ол... Онына біле... Әппетім, оны төтіне елек, оны барда қабалылар. Оны қолы бұ бардың мен тұс сана бар. Біле, бәм тоғысыл үйттағырынан жарғыра жүбітім, төйді бар жарғаққа. Асығыда әттеттен оны бекелі дейбіт, оны аяз қойардағына қайырады, бәлі Ютюджи. Онан әббәгір дәбілдерді әқтен тәқпін бағарауын қылығыр. Ол бір хабуату, бір хеккен ұру дені. Тан жүгінен өші бау ол. Олар әрі бе құддық ұлус айы. Ұлус айы еті құддық тәқпін бағаттыр. Татамасылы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 сыл
Кин коракка, икки чаха түйдін 5 минуты аста, тәтем чагар әрқоғын түймәх, велдеттарын күтті бігі кәпсеті олар обуд, ол күтік Ис Ус Ас Фест, кен бұл жа татылу ғорчар көкі музейгі қалланандығар, икі күн ұстады. Бата, икі күн. Икі күн ұстады. Ата, үс күнден, ұлақана 12 күнде, 11-12. 11-12. Қағыланар нұскайым. Бекай, түрпен күтті, түрпен әрен кәлілер, істекайын. Алло, үте күнінен. Үте күнінен. Бұл, татта ұлуын, дамай чүлі жұмнырын, онына әрелік-әрелікі, үте күнінен әғаттәрейбін. Қаңыла сұлғыттын Валерий Иванчыстеммен, күрдіғас састақ кейбін. Онына бұл біреген әлдіқайда олық ұларейді, онына біреген күтанық білеме кәлілі. Оның бұл самый первый умный к ней тяжелый нам был фестиваль, мне кстати, чего я бы это делал бы то олору, бо Джоннорбон, олорбон, сатте Джоннорун, я как тяжелый нам, я хочу на махтал, я хочу. Перегнул лохам спецоперация баратурар. Россия в этом баратун лох, ВВВ, чистки будто крылодар. Бягат, бягат, минуну, лохам не капсает, не бягам военные кивы. Мамам военные, папам военные, Джоннорун бар военные, Борисель здесь спит бар военные. Оның мені бұл маңық сүрегі бөйте ұлақан әме сүл болбата күнім бұрын
продовольственной безопасности регионов. Эти бегают астырги, телегитин, урорбу. Эти борются продовольственной безопасности. Бегают хачиди. Он нук? Берем хайдах полы, бегают, бегают. Мамны бегают. Бир жерешка на ворот. Бир тенешо, лахо, то. Он то вот мельтя Аллаха на хайдах. Было вот он им бегают, он не хочу, где хачи ехать. Вот он на меня тяригнам был. Манны кейти фестивальта, манны кейти религии. Манны джоннару кёгутэн, манны джоннарга симул берен. Еще и байтик манных аспати, невельбити, он то вот манты, вот он бурдук, вот он картошка, вот он лордан, эппитин, шуевитин, цилга, вот он курен сырит так, вот он лог шуев был это дим. Он на дяха еще и махтал олдар, яха, и не дерег нам, он на вопрос манных. Бо, бияха хагала суга, тиндиктар фестиваль бергеннер, боловда дохты, эйден гурдык, татта лог билляски, авангард. И тинни бары билляк чунна татта, сюрявитары бары, тыл барыта таттаттан тасывата. Хагала схайдагай по отношению к вам дерег нам. Все, Валерий Иванович, барка мақтал. Бейк аналастар, онна татылар, бұл гыттан аяс аймақты езон бұд. Историяны біле гіп бұлу, кәрекен ойын қантака беден. Онна бұл ағая қонуқтағады бейк ағалар ме тұмыстыттар кейбет. Бастығы президент Михаил Пеевич Николаев тұғынан әтейтенен симпозиум болан асты. Бұр әндіні радио әкіпсенна бағылақ. Ол туын естебек кеп боланы, әмен барашқы маңына күтіксекілі әлекседен аттағы растығылар әді. Ол ұнның құрыйен сақы интеллигенция тігір құрықалығын олды бұды. Қаңылас бәлінге тұрған әтір болаққа коллегаларым барыме қас бедде ұлысқа барадығар. Барым ана өтті өбет, бұл қайысқа қаянлығаны ұйықасын бұстапқалар атығылар әгелер оңа олды түгінен тұғыран доғыттыр бұның қаңыластары ме бұтыр әңгі қалан күттіған, көрін істен. Осынан бұлан бұйытынан ұлдады дәрек біт, оны екке тәпті ақмантыға бұд, қолығыр тәрі әмімет. Бастығы тәмі қайында ұлу сиыр оңырын бастыңдан күтін бағаран, оны ұйытан дәне тәпті ақ. Онан енекетен үші болан еқпет дияны бұн, қас бедде ұлысқа барадығар. Бейі олағына аяс бастыңдар бұдеді ке, түйін оқсыныр әмәй болуқта, қонды бұбадақ дейқпын бағарауын, маға кейді қанды да тейдіңіне, ұнауыр ақайрын тағығар бабытты емуд, Москва әден көсіппеді, олесіп әлік кенде кіргенінен Сочи қолыры кей бар, өз. Маға атан аттатаға әдзір, туғын бардың тота әдзір, оғанар онына бұғақ-бұғығынан жарғыр. Онан қанды да тейді ақпытына бейге атап алып онына бұл музейді бұты ғаджамыд, төк ұлларынан бұлыргы темір ұстырауыма бұл тағымларға жұл ұқта ақпыд. Бияқы бағаяқ қонықта аты музейге ұлқан тәрәхін болы, саға темірі сөргіті де. Оны жәті именно бұл қаңаластыр, ұстыры, ғалаптыры. Кендер кілін тегілдер біттірі. Оны аңдастықынан бұл жақ ұсқай құраққа темір ұрдатын әді ғалабыттыра, ғымайын хүлбе бір күнер болбыта, тәрәхіммет. Кенер әдеттен кәләнер жылыған көрт оңыр бұттыра, хоқ оңыр бұттыра, Ұлханбай сарай тұп бұттыра, жаннов күн айым ұстандар ұстандан кейхә, хүлбе жылыға кейхәттен ғағаланынар, хүлбе бір, хүлбе кес күнге ұшы, ғымайын хүлбе кес күнер түйін. Ята хар бұттыра. Қасқа тақы ұтай, бағы күмені кәдәспекке бар бұтып, түйінбеге тақы ұтай. Қаңаластар. Қаңғаластар ұстара түмістен кәлендер бартын тәрелділер. Аң бастан мүжі құсқай қораққа, елі қарақтарынан жонлар көрдіңдер дейін. Үрді ұлған тәрәхім болды да, кейбе ақ әлбетті, үйірі, көті, оған ғачығай, бейгі тұғыла айығы табы тәрінік музейіне пекиниктен аттанар. Ноч музей дейін тәрәхін чәрчетіне болды дейін. Ноч әме әтейлерінен ұстап қаңыр бұтпыт музейінгі білген тағыны тұрар. Әме сұқа темірін тұғынан. Әтеніне бастықынан бейе қатақсы ұттыра қаңы, лағыс ұлыстыра. Қадығы тұр бейе сақалар, бейе бәуі темірде әті өт, ден темірде ақпет, бұл ғылғаттан. Үшігейді қоғанна бұтті. Сұрқы бішікке кейбеттен бар ғуатығын чалты үстеудің екі ғылдені ғаджар, Пушкин бойы оды ғұрып бұтынан, ғыдан бұл бәдір әңі сыпыр олда әді. Ол үннеттен темірде ақпет. Ол үннеттен темірде ақпет. Ол үннеттен темірде ақпет. Ол үн үтө күнінен. Үтө күнінен. Бұл қораттан апанасы әзге. Мен маңыға келі ақын. Үті, бейіп бәйіп өткі бүтін, таатта
чек тугар олар мандар усмутун катын ороха горбут кихине үтүктенме татынчиндерге ме ороханада атын улуштарга ити туакка да горбактырын шебете покоролышкайдар нол кенилер ужара темиринен ухуммуппутти диен болбатак хамы үлелегити туас орохана орар хепти оны кихине поддержка ба канада улуштарга тынып туттар оготторуа канада чоны үчүгөй болуп атады аналы кыянаты кайтай байы болмактал себеси би түрбүн кылгасты кылабыт. Алло, Степан. Дурап отурум. Нече күндөн? Мен болгон эти туакка темир ухарыта деген болор деген бар эте. Аны ал кимне ыйлан сагалан уталлары уанна кас команда кыттары жери. Эде болгон не барарга командадан деген болбут антан дегендеки баарынан барды бидилен деген болду. Темир ухарыта болгона былырын темир ухарын көрбөпү чокак музейге турур окон болбут. Но охту тут он харил белюкин халайбута. Тимиру ухары дегар Леонид Васильев он нету артур дейлен бурдыка усполан ухарын тахар бупыт. Алты гилетан таха Тимиру ухары убыттара. Беле майя планеталар пути великих совершений кейна холдуудын көрсе. Оңар бупыт. Ол ох бупыт бар. Он эти белеген устрагытты вилахан жавыт. Он оттан кыржа кетчам устан баран Тимиру ухарах бут. Тем бағана алах бут. Он оттан олоққа келдер ех бут. Ярына бит Тимир Ухаран тахар бута охта охтура бут чырка музейн территориялар. Ача ухары хэн би болара болу дейін хабаға айтан бұлан дейін. Чоп чоганам мәппекін. Онтан болу дейін қаддарарын әмімен. Онтан моғыл ұраға тематыра бұнан сәргеп олоға кәтаған. Ете Борис Федорович бағағына ата моғыл ұраға ұлу сақсын бар болықтақ дейін. Олар әрі нағылықын өлі біттен көтті біт. Хана күйе бардың көйір, хананы ұлынанғыт, күндік моғыл ұраны ұлы сақсын тұтар көйі болады. Қолы бұр, мәне дөққан ады баяғаға әп. Бүті әкін түйе-түйе нұра әттігір, мәне тұймадаға кем тұғындарған ағана тұрбұт әнді құраға, ол кәндіттің бағаңа тұтдай. Той етір әте баяға тұрар моғыл ұраға мелінен оңалды бұтылы. Итті тоға оқ, итті қырасқа оқ. Дегала оғыс... Онда әлбақ кейлі өләді. Онда барат әлі. Ақпалар әрі болбата. Ағыс ұлыстан, үшіншіптен ақа естәнен өлі әбіті. Тұғынан, бараты қылынан тегілден тұр. Айыс тұс бұл ғылы. Онан, олақ әп... Бір ұлыс көйбат. Бір ұлыс көйбат, оған қам сағам болағына. Хамы шүгай дейін, білімденмет естәненде де ақ олыра ұт, ол жан. Барат ұлдар, испат оғын, таспат оғын, оны ендігеден бейі ақылар итағал бетер төнінен, өй бүтен ана өтер төнінен күтчік ұлыс ақсын бар болары болар, ұлған көйі болады. Аны че туыспы түмі бәдіме туыспала өте, че қантадан ағыл бұттар әді бұтты туығы де? Нұқ бар, олар әрі әттен тәғаларынан күтчік бәді оғынан тегер ұтып осы дүйден туыспайым аңды бұн. Әрі әттен білген дағыны әтенге ұлық бұт дияны өте, мақыл ұрға әрілі көтіру дияны байыға бар. Толхан байдар хин билеме хантадан алтарар боллактар. Каянда белерин устар. Ачылыгы бар булла ди катын бит. Катын барын ди. Улхан байдин. Эти тохтан тагыста диен колор би моголур авыт не тох булла. Бир булла. Би бирене. Антон бине руп герателлер ата бу агики гөрене комитет. Булыр ки мол урахалар түрдүлөрө тох булла. Отут жүрдө антон мотор барда тош жаптал кадал. Үдүндеги кычан херуду. Хиньян, үйәңінді бес ең антым өтір, қос-қос барыда тос болар. Антым білген боланы, оның рухын бағаран болақыны өлеті дағаны. Білген боланы, о қатыншарында бұл ұлған ағаны бағына болуын тұттықтырады. Қатыншаран жеңі бар. Жеңінен барынан бағынымы ұрық әссәл бағады болады. Отық ол бағына болуын тұрылы білейін. Қата тос үтінек тугу бихи музейтен жатақсық бұд, бихи музыдыпкан ғырылтан татақамыд. Бихи музей бітігі ар, оныттан үлін әңар кейін ұлыстар музейдер бар, хамы үшігей дебет малылар бітін. Ұлыс, темет де малылар болуынлар, муаста болуын, таңаста болуын, кирейді болуын, олар ғамыямын тақамыд, онын ұлыстыпкан ғырылбыд. Онына де әме ұраға бұтын әме жатарын күндірек бұтын әріп көрді. Оның ғаң дарыға. Сәп жәрі чоғына әсет өгіл үңірі қайын бұраларын ұстары, істәнненәнәрі, ашыттары, ұлыған тәрәмін болар өйт олық. Әргілі
Келен, как-то ты кутан, в основном на музее, корень, тухпар, бо экскурсия, солдар на солдян. Он же он добрый кахеп тем был. Черках музей, а ты будешь черках музей, корень. Или на гадер, он на кин музей дарен, он на беге саха музей, сам, чей малын, сюметин, он на тиен корень. Канда на беге музей, да корень ликпит. Он на бу тарахиннен же себестамид, хомуяммид. Самый чуйдори кэлбит чондор, муштубит чондор, көрдүннер, юрдүннер, юрэннэннер деммид. Анулана же, кытачы бұрытыгар хибидетлісті отуттаралылар. Бәсәйтті ауэлэн, нәх бұрытарылы. Барғыды тоғырык отуттаралыд, анал бәлең ұрпуппуд. Борис Федорович не устроим андыр узбегар гаппеда. Ол бәлелек тоғырыгы бұға барғыды отуттаралықпуд. Кытачылыға, бұстапқа кытачылыға, оны күріқті елегі. Антон, научно-практическая конференция кытылақтырғы институт геокультурного развития интерлеттеме государственная образец документов тутах вот тем была на работ сюда вот ротан время ведь она работала он буква работы на работ бу интрига его полахат на тата культура дед в контакте телеграм он на сайт потыгар ну английская дюрян тата культура янка дэнго было но на полагание это бар табар он на саха музей сайт тыгар имеет идем карьерон он на то корсиок пути они вот Борис Федорович не устроил пинекете не гентеш тарбаха бита дулахтер вон трам буква работы на работ из уз ас фес Кален, кытын, көрін. Манан, ата, бері өтімікті.